Құрметті қазақ елі, мен Амангелді Джахин, Алға Қазақстан партиясының ұйымдастыру тобының мүшесімін. Бүгін мен халықтан жиналған қаражаттың арқасында 1 миллион 50 мың теңге депутаттық взнос төледім. Сондықтан мен өз-өзімді нағыз халық үміткерімін деп санауға құқығым бар. Мен қазақ халқына алғысымды білдіргім келеді. Қолдағандар үшін көп рахмет. Миллион халық өзгерісті қалайды. Бәрімізге жақсы өмір сүруге лайықпыз. Тек қана бірігіп, белсенді болып, жетістікке жетеміз. Алға Қазақстан!